Burung hantu kecil bernama Titi menemukan permen pelangi di dekat kampung manusia. Ia membaginya dengan teman-temannya, kelinci, tupai, dan musang. Tapi setelah makan permen, mereka semua berubah warna jadi seperti pelangi. Mereka panik, tapi Titi menenangkan mereka dan berkata, "Kita malah jadi lebih ceria." Mereka pun menjelajah hutan sebagai tim pelangi, membawa tawa kemanapun mereka pergi.